apa, Dek? Ayo situ, turun dong, nyonya. Nyonya turun duluan. Oh, di mana jalannya? Oh.
ira ama ira ina baira talifu sefefu tabertege saya seda ni kumahe ya mi banuanya doa ya semua so tede baso boba tede ita baba ya mi fana keriso ma ande mawa ya mi fefu ya ho ya fa khmilo balang data wa de deda wangoda se oba data musoi de deda baba malua fasumangeta khlo balangida sasunu ia manuna ita moroi babuku dinuna numere doang oto awalu ngawua sisara basi dua samati bakhezo aya samati bakhezo aya asamu amoto faulu gebahasamua ke Yesu Keriso bafau etanga bafau mati saro tahono gededa babaria busa bababa sambua kelobalangi mozizio zato no ovulo ita badae badai lobalangi ama babadai nononia Yesu Keriso babadai gehehani amonia fangorifida habadai Yehova sinomon bai banua siawa avadana basitaya ne sikulidana ava oma sini ande basolo somasi lo balangi balete bule irugi zila itu haleluya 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 mangada ita mi fauga demi Yehova lo balangi ama khema si subazorugo no obulon da aga banomo me bangaluo ni amoni ande khu bokai babama babanuno ya uge bokai dalingama baba mondondongo taro malime ande ni amoni babokai herde de maso aya babangi ila la khemi me ande bama ande khu tolon da aga baba ngorifage baba malua somasi zo aya si fau so dede fahau da aga ena elema male mangane da aga si fau mati ba fana tena saro helo walangi roroge bolo huni da aga fa o masime sagete fe kolima bagulidana ande irege marugi na hia baba auri sila aitu ande bada e masuno da uge silema male male ba no Yesu Keriso so aya ya aga sauri basi fau nama baba mater abo gehanian amoni yaduhu muda dau zato tato huga manuna ita moroi ba pukuzinuna dua ngoto na flarua dozi ita tanah ke Keriso ita tanah Keriso ya hasara de
mania salai davano mateia itai huku faurita oi so emaitage wala fale fare Pembaso taro malilo walangi si fefena muhale moroba gamabuula li si fefena surah Yesaya faza ena fulalima ngawa si Sara irugizi siwa imane taro malilo walangi tola la senandra o sile manofu ya odo ube batola faluka khegu zile mangalu ya o na umane baniha sile badede tile badei tegu ya enda o no ma u oro udangagu baniha sabi etando sanere lala sile sehi dali ni khoidedera babaniha sile mangetu fangade fenugu batane henda odo wa me ayadu bakabu misa awe banunu kumoye badetegara tembo si dadau balebate basi mere banaha situbini ira si mangambawi badino sogoro ita nesi makora sangumae areu ege boi hate ege khegu ni amoni esandra o kheu simbo bani hugu ni hasimane alite sohola-hola le mate-mate hiza no so bazura fenagu tenga sile hede-hede nda o ate nano usuleni bagahetara horemi abe horenda tuami ni oruduge iwa Yehova badino manunu kumoye bahili misa sino mangau aya ya odo bahili-hili ba ofonai usu abagahetara luora imana Yehova hule na so simbuanagu banalamane bei fakiko so sabaha howu si manebo laugu beregenonigu ande fale ahori ufakiko amo maubu Yakobo ubee baso madon rauno Yuda so heli ande hegu batana bani tutuyugu ande tane ba enonigu ande zobanua da nege da manuna ita moro babuku zinune dua ngoto atam fafitu urongo liu Yesu urongo liu Yesu ya amira talifuse natawa ele horeda batalimo ita basiduhu le badededa natawa baka horeda bale fare ia bano satule ia faye fa kheda hore ande I hauge ita aba ba ita fefu dile atul ande damu ita fena lo walangi si fau fangi de ide baba ngobah horeda mozio zato manganda ita mi fauga de demi he lo balangi ama khama si soba zorugo lo balangi si wo fa omasi ba si fa hena fa khede no oya hobo me khama si no falu khanda aga le irai atage da aga baba mondongo fangadema
Pa hari-hari dedema balu irai aho banoloma ya agan. Hewa ai simana asese mafalua dili omasin da uga. Ba asese mabusi dedeu. Asese masaba goroi sama sino ohonogoi babang osehia aga samesa. Asese goile badedema panuturume bafanuturu lala moroi bagi hau ni amoni. Bolo ko dedeu khema ya aga ni hase bahor ande. Helo balangi umbu hobo ba umbu ba ohau dede. E fa khema fefu ngabale wana bema orusama. Ba bohoni ba orima ba khenono Yesu Kristo samurifi da aga yaduhu. Uila wanofa omasi. Uila wanofa omasi zifaluha dohe Yesu. Ewa ai tengasi nangea nadaliga muataku meno ai fado babenu ane mangalulu dohe moroi si ai badeku. Turia bange fahore. Bai busi dedeu. Tenga ni be badile boton da uge. Ba bai aila. Tenga sa fusi baba da uge dania. Olifu sa ai dania ba ai lau ande mi ono alawe nan da uge. Ba le sa ai eter tedeu ba ai lama ande melaha banua da uge. La khemi khlo balangi siawa. Pembaso taro malilo balangi simindua te hal moroba gamabu ulali sibuho. Yohane fazasara ngawa sifulu irugi felefa. Yohane fazasara ngawa sifulu irugi felefa. Noso ia bagulidana bakhania berita hadia ia fefu bale aboto ia badedeniha bagulidan. No khania basimu ia bale lafonaha ia khera banuania. Haba ato damonahaya ia khera itehe to bali onro balang ira khazamati badenia anda. Tenga moroi bandro tumbu ira. Batenga moroi baba edena nusiniha. Batenga moroi baba edena dramatua. Moroi balo balangi tumbu ira. Bano tobali esiniha daromali ada. Bano so iya kheda. Bano anehega la kheminia hule la kheminono siasa buah khenama sino a oiso faibua. Ya hobo da mono taro malo walangi basame badede. Ya du. Yada fasembata. Yada tebege kheda ginete babolo fasembata kalau walangi. Tau samudai ge bame e fasembata ti fofena basimana ge ti mendua abo ti medelu. Bambanuan ya keriso si fau ibadah moro ibanomo tola la faema basembata basken barcode sisoba monitor bamaju la transfer ba rekening BNI BNKP di Marta Karta.
Basiofona data fodonrongo lilo balangi mi mane. Mi ofonai ge bangalui banua lo balangi ande. Aba ba tule de ande khnia. Bate be nene da nia khmi da efefu. Matai o fada eno ayat ite fratelu. Gasa-gasa ba me sumangi fasebata ke lo balangi manuno ita numero 2 ngautua nang flaefa ngabua sisara irugi efa dozi ita fefu omo so dededa. Dozi ita fefu omo so dededa ta suno zo aya data osara sohulo ya hasara dede ya so kedawa omasi ya so wa awesa ya aroma mati ta wazila sakhi ya dozi ta'adre Yesu bohongi bekemawa awi ya sakida dada fefu kenaveda ya fauna wangera fefu waya wasa ave volau faya datare meno fangala data fasao wasembatada ande fonalo walangi mojijiu ita fefu bamanune ita moroi babuku zinu dongoto na flasara ayati sara 2 ba ya ezumange
mengande ita. He amalo walangima si soba zorugo yawa, ya bersembatamande ama, maohe fenau, menoma ila hewi sawa ibu dedeu bawa masih khema bagi samigu silale, no bener hife fuzoguna khema, no aru daga bangawal di ala bangawal makau so ayah, irege bagi mahuande, maohe fenau, sito bali pasembatama tanu fenau ama, temaan botoma, ena balio ya to bali pasembatas samuhua fenau, bau guna unda aga so ayah, so guna baba ma ema hadiah ni wa baguli danande, bama ande ke so ayah, fahobu genda saviumo sa sangoguna fefu pasembatande, ena siduduhu tolamo ole pamuvua ia baba no rego turia somoso dede ya ega mele masoaya ma ohe fenau badoi nono Yesu Kristo mangandenda aga ya duhu mudah daw to. Ya da ba tifaem mufaema zinune fasumangeta khalo balangi neolohesi datalifuse da moroi ba lingkungan mabeginet
panuan Keriso atafaan na dededa pamonodongo taro malilo balangi ni olohe sila niya Bapak Pendeta ba nuno ita numero 200 asiwa Yesu gumbawa auri. Yesu gumbawa auri sangori visa mati mita buta onrasi afu auri itagen hake Yesus sodae letesen rabang do Keriso so ayah da ngori fida người fange fa horada nama mati geita le ao zute huku nanota o Yesus. Data faanga dededa. Ya iroroga dedemi ave gira irami fa ohahau dede ande kelowalangi sabele meroi bagira irani hafefu ba Keriso Yesu manganda ita. He Yehova lowalangi ma ama zo aya ya aga Yesu Keriso. Sobuah-buah tedenda aga khema ande. Baba tolos sama anda sila mamala bala tebula bakhema. Hibaji samigu faara ande sino malaloi. Ba medo mana bagi nete sino matalui. No fasauga ba no momo fa abelege hauni amoni ema ande. Da ezomu soda dema bani fola khemi dema. Baba obuloma ia da e funau ama. O masiga ma angirenusi daromalima. O masiga ma fododongo daromalima. Anda amwalaga ke mage hauni amoni. Sangabele eba sangatunga tua ya agama afefu. He baba ma ema taromalima so aya. Bahe baba mondrongo medua mana baba maluaya ia baba aurima zama sanaraga. He de ke matua Yesu o masiga ma fododongo liu. Yadoho. Ira ama ina batalifu sofefu ni omasia bakhazwa ita Yesu Keriso taromai lobalangi ni angirenusida ma akhe ande tefaana ia morai bazura Galatia fazatelu ngabua si 20 atelu eroge si 20 asiwa imane taromai lobalangi bami fau gededemi ba mele famati ande nasa ba no te taroge ita ni fa u bar baba goroisa famati ande ni tuturu ni fa ele dania ba no to bali sama mahaya ita goroisa ande ba Keriso ena emori baba mati ande atule ita iwa lobalangi ba menosoba mati ande batenga sa aibare baba zama maha so ita dozi amisa ba no ono lobalangi mori baba mati ande Keriso Yesu haba atau amisa sinomu bayaga idana ba Keriso ba nomi onuha Keriso badae le niha Yehuda, ba le dava Heleni, le sabuyu, ba le sitenga sabuyu, le ira matua, ba le ira alabe, dozi amisa, bahasa mesa, ba Keriso Yesu. Bana Keriso ami, ba noma ubuga berahamo ami, sanema odrita dali gama bu ulali anda. Irogi dae bo paso taro melo balangi ira ama ina
maobai ita fefu Yahobu. Maekhe ande ta angrenusi duho ya ia da tobali ono lobalangi moroi baba mati ke Yesu Keriso. Da duho gangrenuada maekhe ande iramaina. Sabua behede si soba gulidana andre batola ibe ba auriniha. Ya ia da fehede ni fotoi fanatik. Fehede fanatik da ana no tobali fanatisme. Batola berbahaya ia. Na lemu ila mukelola ia behede da. Na tesedra baba auriniha bazi sama-sama saniha behede da balemana irai omasi ia nasozi fabe moroikhnia. Dia tertutup terhadap yang namanya perbedaan dan keberagaman. Molo ya iya, molo fangerangirania, bahernia, haya ia zabele atule lebay rodau. Anda nasoniha sedena fahubu khania, nasoniha sedena fau abenia, nasozedena niha fau khania bagang ngobulu adau. Basile tolale hak khania ni go. Na le baywa tu dunia tenga abonia. Na sobo amuata si manida ira amaina bani hasi manida tola aihu ia baba yawasa ba arogan ia maifu baba aurenya. Ira amaina ni masih bakazaita Yesus Kristus. Sifat daani lawa Paulo bazura Galatia andre. Hana me bagotalua variable sava mati ni hakeriso si soba Galatia. Tesodra khera maifu. Batenga habazato. Itu gelai zodreniau. Itu gelai droto-droto zodreniau banuanya keriso ba Galatia. Aihu ira ba ni fotoi ba mahal selung. Ya ia da faner lalagoroisa moloen ilahur. Faner lalagoroisa moloe ni ilahur. Badedera ira amaina. Naso di habairo moroi basoi be fau khera bagang obulo atau balindro todroto ni hakeriso bambanua Galatia. Si otarai nga ete ni Yehuda balamane bangwa abena afanu ami tobali ni hakeriso badae nano mi o lalagoroisa hadia dau sabuani ila baheur ni waera ya ia dau famoto uli sunat si lemaner dau le nasa afanu wa roto ni hakeriso drauge bagalatia andre molo ya ira daani lawa vaulokhera. Daani iful ifasugi badadera faulo watenga simane da gohitede de baani hakeritso. Tenga simane gohitede de goroisa sino ifenui famalua Yesu Keriso ya daa notobali ita roto zolo ya iya. Andre ira amaina ifasugi badadera faulo ba ayati felezara fatua leberhuo ade. Imaneva ngoma Galatia fazatelu ayati felezara. Bano oroma wasama sale satule iwa elobalangi bagorisa ade. Andre imane moroi baba mati auridania zatule tedu. Jadi menolabe standar tertinggi gorisa anda kera
banua nya keriso si soba Galatia Andrei fasugi kera Paulo iwa bano o Roma wasama sala satula ilowa langi baba ner orisandra hamoroi baba mati wa auridania zatula tada hana ira amaina wa ibe tantangan da akhirat i osi si ba aurira goi Paulo ande iwa afadu baba sabolo emi goi balo i o buami nami wa boy mi ada ba mi bini sa ami be manga nami wa boy mi ai pada ba moi ami sa bazila Roma nami wa same sumange lo balangi ami ba fatiu sada demi khadali fusami andrei wa tarabal na hoso fana wa me sumange lo balangi ba na iter tadau bau dadau khadali fusau roi ba sumange tamu ai wa tulo rauge khadali fusau ini ekstrim bapak baru menoi ila gamua tarada Paulo arrivo tenga elungu ba mahal ni wa mita tenga hafaner goi harus i buah-buah. Teori itu harus bisa dipraktekkan. Ya. Andra ira ama ina sota lunga bala ni fa ema Paulo kera baba me fa aboto badede baba nona keriso ba Galatia si fefena yaidau itor todera duara Abrahamo baya titelu faza telu ngawasi enefitu fatua leberhuare imane si mane Abrahamo mamati ia kelobalangi batebe efa atula de khnia ba aboto sa ai badademi hani hazi otarai ba mati da ma ubu Abrahamo hana lawo ai lebe sa etola le ma o ma falua fefu dan be kanya agada ama ngautu Abrahamo so ni no ifili lobalangi sino itu lobalangi Andra go fada manani falua ma le masalah berenga utuni hasamati draga fede da ira ma ina no abu sibai badede ni hakeriso si otarai nga utuni ha Yehuda berme ibawa Paulo iwa tenga haya aminga utu Abraham dozi samati ba nga utu Abraham do lawau ai le tolale dau le tolale itaria bo sosok da ke zimane dau ya baba auri ada ya hule tofufufu maif ya sono no sidruhu ba so gibadoi kadang-kadang kasih dan cinta berbeda walaupun kadang-kadang tak ikuti hukum dan aturan watola sah iya tapi ini persoalan ini realita ila daa bahwa le te azo higa makai tara ni hakeriso si otara Yehuda ni hakeriso si otara ni habairo na le ibe pemahaman yang jelas da Paulo ba wa aurira molo ya ira ya hani haze de na fabe betobali nga utega Abrahamo sile tola le mupater khnya goi mutandra gulinia bani wa Paulo goi tenga keturunan secara biologis tapi keturunan secara teologis secara biologis atul si otara ni habairo tapi ya irada dozi samati kelobalangi ni fadu si tada Abrahamo bato bali ira nga utega Abrahamo baba mati ada ifuli hedrege Paulo ba ayat tidula ade ba perhuo ande kera kheda ma khanda ifuli iwa dozi amisa bano onolo balangi moroi baba mati ande ke Yesu Keriso edona iwa haba ato ami ngau tu Abrahamo badoi atule ngau tu zamati ami tapi amwatami tenga amwata zamati mitar fefula lagoroisa atule sara irugi fulu le sitebulu ami badal bafatiu da demi khadali fusami
Ini pertentangan dah. Dah ni be iwa Paulo basama salah satu le nama lo orisa. Sama sa. I o azisa pale tokai ia bazisa pale. Dan juga bazuga bazinu na bangi sadede no tokai za abagapulu. Ya. Adele baba maiki sehi bamohadu bayosa tokai za abagapulu. Lulanya bagizo karasinu na. Ya. Mihau gabognya benar orang bahwa rupanya sokarazinu na uilan dan si sehi tenga ononiha. Ya kirimani rupanya abdam sudah dokumen. Beberapa puluh tahun ya baru kita dapat dokumen. Ira ama ina batalifu sefefu. Si telu dane gorisandre ya ia da amuata perbuatan. Ifuli fasogi khera Paulo iwasidu atula lefa sala khami gorisa. Miter lala gorisa. Tetapi tengah hami ila mana gorisa harus buah-buah mi. Bahaba atozi otarai bolo orisa banoto hare khera bangili fihana. Bayati fulu yo fatole berhuwa dari mana bango. Bahaba atozi otarai bolo orisa banoto hare khera bangilifi. Nossa sobazura ni elifi dozi sile maner fefu hada ia zi sobazura gorisandre babolo ya ia. Ahori bersalai la gorisa. Balo ila falua fefu hadia jiso bagorisa. Bala foto ida khutbah gume 2 minggu silale munafik. Muka nabi pikiran kotor. Homo hadu-hadu besar. Tetapi lai buah-buahnya. Andra belai buah-buahnya, hai wa fehedenia, lai buah-buahnya, andra wa basurata Galatia fasa teluar ayat baba bangelifi soir. Sigenafenu. La huku balo iter buah-buara. Piawai dalam kata-kata, namun dangkal dalam perilaku. Ini menjadi persoalan-persoalan kita. Ini menjadi perenungan-perenungan kita dalam hidup. Kita tidak hanya mampu secara teori, tapi kita mampu menjalankan teori-teori itu. Hena le oya asala usi. Bahena oya na adaya. Hal-hal ini ira amaina penting tarenungkan bawa aurida. Namolonya Kristus yo tarinnya yuda, pokoknya fefu muter lala. Soal perbuatan belakangan dah. Tapi niwa Paulo tengah si mana tahu. So goi enal atula babaneria ia, ba i goi buah-buah dah. Hewa ai fai hu gerai-rara Paulo dah. Situhunya danya babehede Paulo dah, labe goi banofu. Lawa hula ua drauga de Paulo, tengah si fau baji feleduania. Hezo mana moroi ua ba samaile drauga. Ini pertanyaan juga ini. Yo Paulo yo memang secara aturan si fau do baji feledua. Tapi ya do adre utema hogoi utema gehe moroi ba geheanya moni. Ba la osisia va aurinia hewa ile si fau baji feledua abul ebu halunia baba nuria ge halewo lo balangi. Ira ama ina lalu la bebanofo. Lalu hada guna gorisa andria da. Me orisa da noi fanui lo balangi. Hada guna gorisa bani hasamati malkhar. Orisa molo Paulo bazura Galatia moguna ia tobali penuntun. Sanu turulala tenga lala bangorifi sai. Na mege badrado Israeli orisa da adalah lala bangorifi. Bameno so Yesus Kristus sai orisa da tenga sai orisa lala bangorifi, tetapi Yesus Kristus lalu hadia guna gorisa adalah sanu turulala sai ia kheda. Na amai dola gorisa andre ina bakheda ya itania. No amai dola zeremi ia kheda. Na sodra iba babada andre ma fasala dra ibu-ibu bo fasa gechubi. Bami faigi ami bakaca ida o fasaule sada renge dahon malam mijau ba bahadia tola iheta seremida me no fasala
alis mata dra ibu leut ha enami ilah fasala ha drege da fungsi jeremi da harus sodanga tanga da samesa atau tangani habe si tola mangatule da jadi jeremi da berfungsi ya babangopa ka bano fasala tetapi fungsi jeremi da tebai iheta zino fasala da seperti itulah kira-kira analogi da guna goroisa kheda mane ma ada yaitan ha keris moguna gorosandre babango pakake da basikalada abemuhadu tetapi sange heta ya ita baba abemuhadu da hasamosa ya da Yesu Keriso. Amin. Jadi bitau sila gay gorosa. Belum bitau danya mo ihal Yesu Keriso ita ai ba tola-tola manusia lo. Ni hasamati harus berjalan di jalan yang terang. Tenga soba bago zogemi-gemi. Irama ina no masih bakuzaita Yesu Keriso. Menoso Yesu Keriso zino ofana maneira lala baba malua oroisa anda berdau Yesu Keriso sa ezi tobali huna ba sekaligus tobali hogu Yesu Keriso zi tobali huna sekaligus hogu na uterjemah ke bahasa Indonesia mungkin kurang tepat ya Yesus Kristus itu menjadi pusat dan puncak iman orang percaya. Yesus Kristus da tobali huna ba hogu pusat dan puncak iman Kristen. Jadi lo tanda bahasa ha Yesus Kristus da tobali puncaknya. Anda ya daerah maina orosa moguna ia keda tobali seremi baba magia ita. Hadia mana zifatiba masih fatubu ke Yesus Kristus babua-buada bongi maeh. Banano ta ila da bai mane bangu mae ba tobali onolo balangi ami. Samuzata ubaso ayat tidula anda imane bangu dozi amisa bano onolo balangi moroi baba mati anda ke Yesu Keriso. Fehede ono no tobali fo ke badadera no wame no basif no tobali fo ke badada sebua padona Keriso bagalatia terutama zi otarai ni hayehude. Meya ira badao tenga hani hayehuda mana soni hatana bege si fau bagobulo arade si otarai soibe batubu-tubu badada ni Keriso nga otani hayehuda waya ira zi tohude ya ira zi nangea tana bele nasa ya ira za bele ahate tamane banguma na botodela batana be ha buadraha. Kadang-kadang muncul baba aurida ya, praktek-praktek kehidupan kita tidak sadari. Ya agak kan botodola. Baya ami adre hasifa lepa ba, ndra. Iwa kera faulo yotenga, ya. Nak ba ayati dulawalu mat nekekeriso amisai, na onolo balangi amisai, badao lo tesodra ni fotoi ni hayehuda, lo hadai da baheleni ini ayati dulawalu perhuo. Lo sabuyu, balo si tengah sabuyu, lo ira matua badae, balo ira alabe, dozi amisa bahasa mosa ba kekeriso, bana kekeriso ami ayat idula siwa, banoma ubuga berahamu ami sanema odrita dali gamabu ulali andre. Ini yang menjadi perenungan kita. Acap kali kita jatuh dan terjebak karena merasa yang terbaik, merasa yang paling utama, dan lain-lain. Maka andre ifasugi badededa. Dozi ita samati kekeriso bahasa buah ita sah. Ya. Habuala fa'ah kedede banu auri ita. Ya. Tenga ber ita dal. Habuala fa'ah kedede. Andre irama ina samuzate bana kekeriso ami banoma ubuga berahamu ami sanema onrita dali gamabu ula li. So iwa badaro balinia si ofena tola tobali safuria. Basafuria tola tobali si ofena. Haba kalua behedi dau ke Yesus mela sofu-sofu ke neira di falnya. Hanya wa zabole ibua bago talua mande. Ayo tengah persoal zabole ibuak ni wagu kami ada tola mana si ofena tobali safuria
Tapi safuria to bali sofen. Apa yang menentukan? Perbuatan, sikap, cara hidup. Itu yang menentukan relasi kita, apakah kita tetap menjadi anak bagi Tuhan, ahli waris dari Kristus atau tidak. Yang lain-lain tidak menentukan. Tidak jaminan karena saya pendeta, saya mendapat lebih banyak dari Bapak Ibu. Bisa jadi saya hidup di balik jubah saya ini. Bisa jadi saya hidup di balik mimbar ini. Dan itu yang dibenci oleh Tuhan. Fatubu kelowalangi lalawa auri. Kita lakukan sesuai kemampuan kita, Tuhan yang menyempurnakan kekurangan kita. Yaitu lo italowalangi pada Romalinia ande, ni tanda pada de kheda. Ta fai dongaga lida ba bo paso ya ia dan ya mereba surah Galatia fazatelu ayati dula ene. Sara 2:3. 12 amisa bano ono lowalangi moroi baba mati ande kekeriso Yesu. 12 amisa bano ono lowalangi moroi baba mati ande kekeriso Yesu mangada ita. Sauhagele soaya mele efai gidra aga moroi bangawale vo ambetama. No efai gidra aga moroi baba omasime irege mai esalahima baba menui bolo orisa anda. Ya da efa auri si sokema buala fa hakhdede. Badama to huge wa auri ade to bali buala fa hakhdede ge. Baniha si faluka ke bagasa-gasa wa aurima bagelia ulidana ade zamasana daga. Tologa na itaria I olohesi draga tedema. Wanguma itaria to hude draga moriba na bema tanebe. Bologa de deukema. Ya enda aga fatur draga ma afifu. Bare wahagde de zo aya ya aga Yesu Kristus. Yadu. Sekian fefu ita hasara dededa atul zamasana ita kena weda atul zamasana ita kena weda. Yehova Razoda solo masih kedah bere Yesus so aya ononia ita bere Yesus so aya ononia ita. Tafau galida, pamaduhu, famati ni Keriso, mozio itafef. Endong alida, ya o mamatik, amasile amberfawa, somboy banwa siawa, ya o mamatik, Yesu Keriso so aya ita, ono lo balangi siya sama-sama. Nite manena nia Maria kedehamoni ono nala rei namanae ke huku ia bareng baba filio fiato note forefa ia mate balako nomo ia baba nuani hato nomauso ia moroi bangai zimate mino iru kite lungalu namanahai ia moi bazorugo dumadao bagambel lo palangi amas sile ambefa yo tarai da mangaboli ia dania bawa muhukun ya sauri abu zamati ya o mamati kegehan amoni bau fati asamua manuani amoni filefuni ya Keriso fabosani hani amoni ba fange fahor ba femaoso motu zimati
bafa'au sila itu. Ya tu. Mudah daw to. Tafuli ube kinete bahwa lohesi sinune pasumangeta kalau walangi nyolohesi da televisi da moroi ba lingkungan tebe kinete.
Bawa gala di nuna, itu balik semangat kalau balang. Ia dae bata fononongo gango bakata mambanona kereso ni faema majelis tebeginet. Salam Yahobu. Badai Majelis BNKP Jakarta mawai mifefu Yahobu ya sobo watede ita viamai bapa sumangeta kezo ayam makhande. Tera-tera da talif sema sabinamai bagus ali ande abo da talif sema si sobanomo zamusana. Ni denada babang rasida baba nunoda lawalangi basi makhande tobali dela huwobu bafangaroba matida kezoaya. Sangai halewe minggu dola ene bawasi ene 2000 dolar rua ibadah kreatif. Uho sebuah Bapak Pendeta Taundasi Daily STH Demin agende Amasira Zebua Lini Ogunae Bahasa Indonesia. Lingkungan Sifauba Ibadah Bagusali BNKP Jakarta minggu dola ene bawasi ene 2000 dolar rua lingkungan 2 telu eva 5 Komisi Perempuan Mufuli Mumbahae wa PA Komisi Perempuan Tefalua Bangalu Makhande Migu Felezio bawasi ene 2000 dolar rua Aifat Yasiwa Ibadah ni Falua ba ruang Nemia Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Situbali sangai huo Ibu Ina Keiko Zebua basangai agende Ibu Ina Ivan Waru. Mutetena fefu noto Komisi Perempuan ya siterote lewi amoi bape ande. Angubakatande no salahi zura bukauni. Komisi Lansia Mumbakau wa Komisi Lansia PA Tefaluo Bangalo Harismaha dola efa bawasiana 2000 dolar rua bezi fele ene wip secara virtual. Situbali sangai huhuo Pendeta At Lauli STH Mututena fefu noto Komisi Lansia ya sitrotele we fauba pea ande angumbakatande no salahi zura bokoni. Lingkungan ene mau bakae wa pea lingkungan ene tefalo banahia keluarga Satuan Kristo ama Ifolase, alamat Jalan Ayam Raya 2, Blok D1, nomor 3A, RT 1 RW 9, Kelurahan Jati Melati, Pondok Melati Bekasi. Tefalua bahari Sabtu dola 5 bawasi ene 2000 dolar rua, bezi Felezara Wip, mutetena fefu noto lingkungan ene ya sitrote de befa bapeande angumbakatande no salahi zura bokoni. Anggota jemaat baru mumbakae watalifusa ni surat tei badae noto bali ira sikusali sibohou BNKP jemaat Jakarta lingkungan 2 ya ia dae Suci Rahmat Yanti Lauli batalifusa Risnawati Halawa kakak, Setiaman Halawa adik.
Majelis ba fefu banona Kristo no soboa tede wefau kera telefusa ba mai ba kebaktian ba jemaat Jakarta ande. Na soda telefusema ita tematei ba ada enang mujizo banahia. Sawagale. Pemberkatan pernikahan ang bahata si Fufana. Mengarita salaida televisi silena memasino fongambate si bohou onomatua Sona Tafatigula, anggota jemaat Gereja Utusan Pentakosta di Indonesia, Muara Karang, TPJ Sirombu. Ono Alawe, William Artatina Zega, anggota jemaat lingkungan 4 BNKP Jakarta Resort 45. Nifalua Bangaluo Sabtu 2 Juli 2022 berji fulu ba Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Mubahae wa makande minggu Felezio Bosiana 2022 Ibu Pendeta Lili Serjalin Harefa STH Tobali sangai halewe huo sebuah ba BNKP Jemaat Marturia Bekasi Resort 45. Selamat melayani, kiranya menjadi berkat. Wawau fasembata itarai fulu Juni irugi Felewitu Juni 2022. Total penerimaan 58 juta oto ribu 205. Pengeluaran 60 juta 610 ribu 600 rupiah. Saldo akhir oto 40 juta 511 ribu 308. Sanere tede luwa tumbu yotarai feledelu irugi felediwa Juni 2022 faato dola sara niha ya hobu wanere tede luwa tumbu ya ifawu amilo walangi simane kang pakata ya hobu Taasiwai wa obuloda Tasunolowalangi marai bambuku zinuna numero 248 ngawasisara basi 2 na faunda uga kegu Yesu. Na faunda uga kegu Yesu fatua sowa aurimu balemangiwa ai dedenu ya arowa matiku balesai au mededenu bawo fane balalagu mesawat tefangabegu keri soso ayah Yesus sumindo ita fefu manganda ita tahono kedededa sauhageleu Yehova lowalangi ginete ngaluo ba ekhande baba ovuloma ba faduh dedema ba fefu zinunema fangandema fasembatama ba fa aurima dozinda aga banua
Tobali sumangi famula khemideme basor goyawa. Sauhageleu daroma lima sino fazaibe bagotaluama. Ba abele udra agava maluaya ia gasa-gasa pe kolima bagulidan. Ya embanuau maafefu la tohuga wa aurira bangaluo ba minggu si somi fenamada. Ba sauhageleu bu ulima ande le aumbe de mama afefu. Mi ya uga zifau khema balala. Ada damato badangau banuau nya keriso maafefu. Ya uga zama hobu ya ira babo ngambatera zama sana ira ama. Ya uga zama hobu ya ira balala halubera sino etou ba faduhu sitedekera zama sana ira. Ya tobali ira haga ba asio bada ba mendro mana na tobali ira hobu banahia bo halubera ba banahia ba atoreira zama sana ira. Na sonoro dedera a kaula ba abula dede dama ohe fana mesoaya e fai gilala bambanuama iregi au hanoro dede ande ba omuso dedera abele ira banohu ge fauri ande ba abele ge ira banuriege ba baba maduhu wa Yesu Keristo lo balangi sauri sanolo basahah dede etolo ira bada soaya boy rebi beheli ira bogi ma Oba fana banuau badala go onda uga fa omusodede ba fa ohahau dede. Iter tede manda talifu sema. Site bai boto heber ba alawa drefi ba heber ngabalewege sino tohare ba dotora. Damato ira badangau bazimane fa alawalu. Hena sidau ira ia dai ba hena simer. Hinabanomo baheba na hazofuk damato ira badangau le ambe danga Yehova babanolo ira talifu sema ada soaya. Hina le matatoi doira ba anehe lo balangi ira. No ge erongor ngar de dera genau. Fe hedera fe oude dera. Fe era soaya no erongoda. Ufangabuli ba abelera, ufangabuli kesehatan. Irige moribada ama soba wate de ira banohu ge fa auriat. Abele zoro yomora zama sana ira babodoroge hisatua bahe irauno. Fabai atange ba fabai abubufur. Irege fa omasi ande soaya to bali dela ge ba madehu ya ira. Wa ya ira noni omasi. Yehova lo balangima itertede manda talifu sema sanertede luo babawa ba atubura. Bara minggu ande irugi ngaluo ma ande. No tolo ira babo babe koli ade bagulidan. Ba fadu de ma tanga Yehova sabel le tebule fenara. Babo lolohe tangara baba no huga fekolira. Ba fadu de ma do enawa omasiu kera. Ebe eva anau gele, ebe kesehatan, ebe eva obo dede. Damato ira badangau Yehova gubalora. Si mandaga Yehova lo balangima le abeli-beli ma ohetana fenama. Bazino hasara dede droto-droto majelis jemaat basidang melomiku. Wa edena la asivai domosa andre fena gedung pendukung pelayanan. Sinola fober getozilale ande. Bana otehege bambanuaunya keriso ba jemaat BNKP Jakarta ande. Ba minggu si felebitum bawa sifitu dan yadre fenama. Edena la obwa edera te faudu bangaluo dan yandre ene ngafulu arwa fahe no musido BNKP Jakarta banahia ade yaida agama fefu droto panuan ya keriso droto majelis jemaat droto komisi dafa ohe tangan reangga irege tobali fa obwa de fefu gang itu lama Yehova lo balangima mato badangau gay zodron ya aga baresor basimana gay basinode BNKP fadu de dema ya uga zanolo basama hobu zodron ya aga bada mino gay oniai go ira ba be eba atua be eba abele mindo mana soaya bambawa sifitu ande te falua persidangan sinode BNKP ke-60 badamato badangau tolo fefu drapanitia tolo fefu zo ama khaita balala halewu ande irege babalu kata ande lo balangi ni suno pada soaya sodrenya ya aga basoima ande heba DKI Jakarta
he khema bahulo tananiha bazi efa kabupaten Sambua kota basi mana basoi ma Indonesia dah mato badangau fefu zodrenya ya angga bada elo balangi no ge oniai ge ira babodrenya ada ma ande ke ube ke ragai de satu atua de satu le basadele ira ge fefu ngabale gange tula ni hale fefu la halewe o halo geige siduduhu ba molua ia babolohe baba matubu fa o hau de basoima ande Indonesia na sozo no roiga tede masuk angiraiga fabukasa fabalisa bangirangera areu basoima ande soaya ba ube ekhera va malalini era helo balangi bazima ekhedan ande te falua PA Komisi Perempuan simanegai pembukaan kegiatan perayaan HUT ni dunia komisi bapa badang mato badangau fahobu fefulal haluadre ena mobal to bali famola khami dei zo aya bazarugo ya enda agama fef ena fabali de aga dania mangabuliga banahia mazamo sanar aga ba mato huga ba aurima ba minggu si sobi fanamad ba lete tena fuma be le balusema le be de dema bai rozo aya ya aga Yesu Kristus wahau de dema Yehova menomatou aga badangau ma afefu he satua ba he irauno Yehova gubaloma somboia aga io tarai da irogi zila aito da bang ada makhu ama bazorugo ni fasau ma badai zo aya ya aga Yesu Kristus sinoma mahau ya aga baba amasa endo ngalida he ama khemasi so bazorugo ya te amoni ede ya to bali banuau fefuni ya ite rezomasin da ugo hule bazorugo ya simanegai bakulida masirugi ma be ma ande ba efa ma horema simane fangi fa sala bazi fa sala ba boyo henda anga babanandaiga efa bazi lesehi meya uga zamater banuau basokhe fa abele avela khemi irugi zil aitu ya duhu mi angabuli sifau fa oha haudede bayato bali ami samaduhu ekeriso basana ele baba sendata bahore basarote de baba netena fa auris sila aitu bami tema hobu lobalangi yamu fa hobu ami lobalangi yamu roga ami yamu fohaga babanya kemi yamu ebwa ededenya kemi yamu falim bahernya kemi ba yamu be eva o hahau de kemi fefu io tarai da irugi zila aitu yaduho oh himaneralangagu fasaun raom irugi wawate baai fae tebai samo fanelung nahayao baheza saeter baohedo tahun no gededa ya duhu mau wainda amaina fefu yahobu silakan